Sakantiko rimchaksoa angni channel-ona, na·simangni NW Stromix TV Garo channel-oniko. Da·aloba anga dingtangmancha na·simangna interesting video-ko ra·bataia. Na·song sakantinan ia video-ko tarienga. Uni gimin na·simang video-ko bon·ana kingking skip ka·gija niangbo, unode na·simang gipin video-rangko nina nangtaijawaha. Na·simangnan ia video-ko tariani gimin na·simang nibo. Maina na·simangna nangchongmotani gimin tariata. Iako anga ia video-ara maikai screen record ka·gen. Uni gimin anga skianiko on·angen. Changgiparangna ong·ja, indiba changgijagiparangnasa. Changgiparangde nijaoba ong·aigen, indiba nina sikaniko darangkoba beng·ja nina gita man·aigen, jajrengna nangjao. Mongsongbate ia YouTuber gitalrangna ong·batgen, bisong sabarang changjengnaba donga, sabarangde changgen. Changgiparangba nina man·aigen, maina niani giminde mamung ong·ja. Uni gimin an·ching ia video-ko namnikgenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·atbo, like ka·atbo. Jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko upload ka·ahon na·simang ta·rake notification man·sona gita. An·ching time-ko loss ka·jana skiana joljol re·angna. Ude mobile screen-o sajok. Na·simangba da·o tarigenchim ong·ode mobile screen-ko open ka·bo. Joljol tarina man·na gita. Name dake niangbo, anga na·simangna detail iano skiatgen. Uni gimin changaigen. Da·ode skanggipa na·simang maiko dakchina nanggen. Mingsa apps-ko install ka·e ra·chengna nanggen. Ua apps-ara mai dake ong·gen. AZ Screen Recorder. AZ Screen Recorder. Ia angade ia ka·manjok ia. Ia ka·a donga. AZ Screen Recorder. Da·ode iako bano na·simang install ka·gen. Iako an·ching Play Store-ona re·angengba install ka·e ra·na man·gen. Na·simangna anga install ka·e mesokatsangna, net on ka·na nanggen. Data, mobile data-ko on ka·atna. Da·ode, skanggipa na·simang Play Store-o re·angenggen, ia Play Store. Da·ode iano AZ Screen Recorder ine ka·na nanggen, type ka·na nanggen iano. AZ, AZ Ia iano nakate dongenga, iako ka·dena. AZ Screen Recorder. Ia angade install ka·manahani gimin angode open inesa nakataijok. Iako da·ode na·simang nike open dakatna nanggen. Dake. Nike ong·aigen. Na·simang jajrengna nangjawa. Da·ode ong·aigenok. Na·simang changaigen. Ia chidok ong·aigen. Ese changaigenok. Da·ode. Da·ode anga ia screen recorder donga, ia. Da·ode na·simang ia screen recorder ia donga, ia donga. Da·ode na·simang mai dakna nanggen. Ia setting-ona re·angbo, ia settings. Iano mairangko on ka·na nangachim na·song on ka·e ra·na man·gen. Da·ode audio, microphone, recorder, decode. Ia screenshot-naba ia ka·e ra·na man·a. Ia camera, camera ong·ode na·a an·tangko nikenok, ia camera on ka·ode. Ia camera on ka·ode na·a an·tangko nikenok. Na·simang changaigen, jajrengna nangjawa. Iako on ka·atebo, unode an·tangko nikeba na·song screen record ka·na man·genok. Jajrengna nangjawa. Iako dake mesoke iako on ka·ato ma·mangan na·song nikaigen. Uni gimin jajrengna nangjawa. Da·ode na·simang iakode iano indake, ia indake ong·katatnade iano saksa dot dakaton na·simang iano saksa indake dakaton iano ia indake ong·kataigenok na·simang. Screen-o indake ong·kataigenok. Ia indake ong·kataigen. Nikode iano OK dake ra·aibo na·simang. Iano OK dake ra·aibo. Nikode uan save ong·aigenok. Nikode ianiko wate na·song watatna man·aigenok. Na·simang jajrengna nangjawa. Changaigen screen record ka·na neng·rasa. Na·simang ianon gipin video-rangnikoba record ka·na man·gen. Reaction ka·naba man·gen ianon na·simang. Da·ode an·tangni, an·ching basakobade ia mobile-rangoniko an·ching skianiko on·atenga. Ia mobile ge·sachin na·song ia mobile-oni an·tangni mobile ge·sachin mobile-onikon screen record ka·na man·gen. Uni gimin jajrengna nangjawa. Namen nama ia apps, na·simang iako install ka·emingba na·simang dake nibo. Changaigen. Da·ode ia video-rangchi re·angoba na·simang ia video-rangniko screen record ka·na man·gen. Jajrengna nangjawa. Na·simang changaigen, changjagenchim ong·ode na·simang ango sing·atna gita man·gen. Mai mai dake dakna nanga. Sakantian changaigen, uko install ka·nasa nangaia. Nikode iano click ka·ataibo. Nikode ia indake ong·kate dongagenok. Nikode iano OK dakataibo. Ia OK dakataibo. Nikode ong·aigenok. Na·song changaigenok. Nikode iano save. Uano ong·aigenok. Nikode maiko nangkugen. Da·alni video-de iarangsan. Gital mande ong·genchim ong·ode na·simang subscribe ka·e donangpabo. Jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko upload ka·on ta·raken notification-rangko man·sona gita. Nisoenggipa sakantikon.